A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oix aengx dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, bun mbuo aengx duqv buatc Ziouv nyei hnamv, buatc Ziouv nyei zien leiz camv jienv mingh. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv longc mbuo nyei zien-zien hnamv mienh wuov diuc hnyouv, se dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov, biux mengh bun ngaengc nyei mienh haih mau njiec daaih. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux deix ndau wuov mbuo nyei ga'qiex. Mbuo mienh aah, hnoi-hnoi oix zuqc lorz diqv dien oix kuh jatv nyei jauv zoux bun mbuo jatv orqc. Weic zuqc mbuo jatv se haih zoux bun mbuo maengc ndaauv, fai zoux bun mbuo mv haih gox siepv. Mbuo caux doic naaiv mv baac longc jienv nyei. Se gorngv mbuo caux zuqc wuov jatv henv nyei mienh nor, mbuo yaac za'gengh haiz jatv duqv maaih mueiz gau. Buatc ninh mbuo jatv duqv kuv, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo jatv orqc. Mv baac se gorngv mbuo caux zuqc mienh mv nangc jatv nyei mienh, mbuo ganh yaac ziang naaic mv haih jatv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo lorz ziangh hoc ginv doic fai haih mangc sou nyei mbuo doqc deix sou, fai mangc diqv dien dongh wuov haaix nyungc oix kuh jatv nyei jauv. Hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo buangh doic liuz aeqv, lomh nzoih lorz oix kuh jatv nyei gouv daaih gorngv. Yietc dauh gorngv diqv dien liuz mbuo lomh nzoih jatv aqv. Naaiv se longx nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Cing-nzengc nyei hnamv yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai-doic gorx-youz cien-ceqv, weic Ziouv nyei en liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv maaih muoz-doic aac, mbuo gorngv taux nduov, mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, weic haih zoux bun hnyouv ngaengc nyei mienh mau daaih. Mbuo mienh naaic se gorngv mienh zoux ciouv, mienh gorngv waac henv nor, zoux bun mbuo aengx oix jaa ngaengc jienv mingh, mbuo haih caux ninh mbuo doix-dekc nyei. Mv baac se gorngv mienh gorngv longx nyei, gorngv suonc nyei nor, mbuo ganh ziang naaic haiz oix mau, oix nyunc, ei jienv ninh mbuo nyei za'eix zoux. Hnangv naaic aengx maaih yietc nyungc dongh waac Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei se biux mengh Ziouv nyei hnamv, zoux bun mienh haih buatc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh zoux cuotv daaih. Dongh mbuo zoux mv deix naaiv se div Tin-Hungh zoux, benx Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh oix haic nyei, se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, naaiv se bun mienh buatc Ziouv nyei hnyouv, mv zeiz dorh mbuo ganh mingh bun mienh buatc. Weic zuqc mbuo baamh mienh, mv gunv meih ndongc haaix longx, meih yaac daaih maaih meih aapv eix, maaih mbuo nyei ga'qiex, zoux bun mienh maaih dorngx nqemh mbuo nyei. Hnangv naaic maaih dauh m'jangc dorn nor, dongh ninh za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mv baac mv zeiz gorngv cuotv seix daaih ziouc benx nyungc mienh. Mv baac ninh ganh duqv buatc, ninh ganh duqv seix liuz mueiz, dongh maaih mienh biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, zoux bun ninh buatc liuz, zoux bun ninh hnyouv mau, ninh ziouc laengz gan Ziouv. Ninh gorngv se gorngv daanh mienh gorngv hnangv, ninh mv haih sienx, ninh yaac mv oix gan Ziouv. Mv baac ninh buatc nyungc zeiv zoux bun ninh oix gan Ziouv. Liuz jiex daaih mv lauh, ninh nyei die caux ninh i dorn-diex lomh nzoih benx haengh douh fai zoux fu-sux Ziouv nyei mienh, mv baac se cuotv guoqv mingh yiem ganh norm dorngx, mingh yiem ndau wuov mv sienx Ziouv nyei mienh nyei deic-bung. Mv nyungc mienh se ngaengc nyei, ciouv nyei. Ninh mbuo mv oix ganh dauh gorngv taux ganh nyungc zienh, mv oix bun mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz aeqv, ninh nyei die gorngv, ninh oix zuqc maaih norm dorngx weic lengc jeiv nyei daux gaux. Ninh tov yietc norm qongx bun ninh yiem wuov daux gaux. Liuz aengx maaih ganh dauh, dongh wuov mv sienx Ziouv nyei mienh. M'dauh yaac fih hnangv nyei gorngv, ninh yaac tov bieqc mingh caux wuov dauh juangc jienv daux gaux. Biauv-ziou mv hiuv gorngv hnangv haaix nor, mv baac ninh yaac daaih hnamv gorngv, O, ninh mbuo lomh nzoih zungv oix daux gaux, naaiv se longx nyei, bun ninh mbuo juangc jienv dorngx daux gaux yaauc nyei. Taux ziangh hoc dongh wuov ninh mbuo dingc ziangx, haaix norm hnoi, haaix norm hoc, ninh mbuo ziouc daaih. Ninh nyei die bieqc mingh gu'nyuoz ndaangc mingh daux gaux mi'aqv, mv ko lo sekv-sekv nyei. Aengx maaih dauh m'jangc dorn aengx bieqc daaih, yaac bieqc norm qongx mingh, gorngv ninh mv baac mingh daux gaux. Ninh mbuo i dauh zungv bieqc gu'nyuoz qongx mingh weic daux gaux. Mv baac yietc zanc jiex, biauv-ziouv ziouc haiz qiex gu'nyuoz mbui nyei, haiz qiex qungx qom nyei, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Ninh ziouc tiux mingh mangc. Tiux mingh taux aqv, ninh buatc gorngv wuov dauh m'jangc dorn zorqv ninh nyei a'nziaauc doic nyei die daix daic mi'aqv. Nziaamv siqv nzengc ndorngh ndorngh nyei yiem jienv naaic gu'nyuoz. Dongh ninh mbuo mv hiuv duqv wuov dauh mienh gorngv ninh laengz caux jienv daaih daux gaux, mv baac gengh zien ninh daaih se weic oix daix wuov dauh mienh nyei die. Se gorngv hnangv benx mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnyouv mun, mbuo nzauh, mbuo yaac hnamv daaih qiex jiez gorx wuov laanh mienh mv fiungc aqv. Mbuo hnamv daaih se gorngv ninh nyei die zuqc mienh hnangv nor daix daic liuz nor, nziex ninh haih tuix bouc, ninh haih guangc jienv Tin-Hungh nyei gong biaux nyei mv bei. Mv baac mv gunv ninh ndongc haaix hnyouv mun, ninh laengz gorngv ninh oix yietc liuz yietc seix zoux Ziouv nyei gong. Liuz ninh oix div ninh nyei die zoux nyei gong, dongh ninh nyei die jiez gorn zoux jienv wuov norm gong, ninh oix aengx mingh borqv jienv zoux taux ziangx. Se gorngv buangh sic ndongc naaiv nyei hniev, ndongc naaiv nyei siem, ninh oix guangc jienv mingh, ninh mv zoux Ziouv nyei gong yaac hnamv daaih mv maaih mienh gorngv ninh. Mv baac ninh mv guangc, ninh laengz aengx oix zoux jienv mingh wuov douc. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac za'gengh biux mengh taux Ziouv nyei hnamv caux baamh mienh nyei hnamv mv fih hnangv. Baamh gen nyei hnamv se hnamv liuz, mienh yaac oix zuqc hnamv yie. Se gorngv yie hnamv meih, meih mv hnamv yie, yie yaac haih zorqv meih nyei maengc. Fai se gorngv meih aengx mingh hnamv ganh dauh, yie aengx oix liemh ganh dauh nyei maengc zorqv. Fai se gorngv yie mv duqv meih longc, ganh dauh yaac mv dungx hnamv gorngv meih haih duqv ninh longc. Hnangv naaic nor, mbuo lungh ndiev nyei hnamv, baamh gen nyei oix, se benx douh ganh. Se gorngv maiv ei yie, fai yie maiv duqv, yie yaac mv bun mienh duqv. Mv baac mbuo mangc wuov dauh m'jangc dorn, ninh laengz guangc wuov dauh nyei zuiz. Ninh yaac mv zorqv wuov dauh zoux nyei sic daaih dangv zuqc Ziouv nyei gong. Mbuo hiuv duqv nyei gorngv, hnamv mienh nyei hnyouv haih zoux bun mbuo zoux cuotv domh sic, mv baac zuqc benx Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv benx mbuo baamh mienh nyei hnamv nor, mbuo mv haih yietc liuz maaih mueiz, mv haih yietc liuz gorngv oix zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo benx zien-zien nyei Ziouv nyei mienh, mbuo buatc taux Ziouv Yesu zoux nyei gong, mbuo buangh nyei sic naaic ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei mun, mbuo yaac diev, mbuo yaac mv guangc Ziouv nyei gong. Mbuo zoux haaix nyungc gong fai gan haaix nyungc, mbuo yaac daaih zuqc maaih sic bun mbuo buangh. Maaih deix mienh sienx liuz Yesu, buangh sic daaih ziouc tuix, tuix daaux nqaang nzuonx mingh aengx lorz loz-jauv zoux. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo aengx daaux nqaang mingh, mbuo nyei loz-ziouv mv a'hneiv mbuo. Mbuo buangh nyei sic mv zeiz gorngv laaix mbuo sienx Ziouv liuz buangh. Maaih deix sic ninh daaih oix cuotv aqv. Mv baac ziangh hoc ninh doix zuqc norm ziangh hoc aqv, mbuo gaav laaic zoux gorngv hnangv nor, mv baac gengh zien maiv zeiz. Mv gunv se gorngv za'gengh zien hnangv nor, yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei gorngv, nyungc-nyungc dongh mbuo weic Ziouv zoux nyei, Ziouv gorngv ninh mv bungx ndortv. Hnangv naaic mv dauh mienh, ninh zoux nyei sic naaic hnangv jangx ninh bun wuov dauh janx-waaic fai ga'naaiv-waaic mbaix ninh nyei hmien, weic zuqc wuov dauh zorqv ninh die daix guangc mingh. Mv baac ninh mv jaauv siou, ninh mv caux wuov dauh benx win, ninh aengx zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Hnangv naaic mbuo dongh gan Ziouv nyei mienh, ziex nzunc mbuo oix buangh, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo tuix nyei fai? Maaih deix mienh yietc gau mbuo mv sienx Yesu, gu'nguaaz sin jorm, gu'nguaaz butv baengc, mbuo ganh yaac butv baengc, mv baac mbuo mv gorngv taux gorngv laaix mbuo nyei zienh. Mv baac mbuo yietv sienx jienv Ziouv, mbuo haiz mbuo maaih baengc, fu'jueiv yaac zanc-zanc mv longx, mbuo ziouc gorngv naaiv mbuo sienx mv horpc, mbuo aengx daaux nqaang. Maaih deix sienx jienv buangh diqv dienv ging borqc nyei jauv. Mienh gorngv i ziex joux mbuo yaac haiz mv siouc. Maaih mienh gorngv doqc mbuo, maaih mienh jatv mbuo, mbuo ziouc haiz mbuoqc mv duqv, mbuo aengx oix daaux nqaang, mbuo mv oix gan Ziouv aqv. Mv baac mbuo nyei maengc, meih mv buangh yietc nyungc, meih daaih zuqc buangh yietc nyungc. Meih haih lorz duqv haaix dauh Ziouv, dongh waac maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, yaac oix njoux meih. Mv daan njoux norm sin zaangc, ninh oix njoux meih nyei lingh wuonh. Mbuo norm sin zaangc naaiv mbuo buangh haaix nyungc yaac zeiz, ninh mv zeiz yietc liuz yiem. Haaix nyungc yaac daaih liuz ninh aengx daaux nqaang aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaiv se jienv dorngx dongh naaiv. Mbuo zuqc lorz duqv dorngx, lorz duqv waac za'gengh zien tin-dorngh nyei Ziouv buatc ndaangc. Buatc liuz mbuo nyei lingh wuonh maaih dorngx yiem aqv, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh nyei haaix nyungc yaac zeiz, Ziouv oix tengx jienv mbuo haih borngz duqv jiex. Mbuo zuqc mangc jienv tin-dorngh nyei njang-laangc, mangc jienv Ziouv laengz nyei ngaengc waac, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Mv zeiz nor ei mbuo ganh, mbuo ziouc haih ndaamv-jauv ndaamv-jung, huin nqaang liuz aengx gan loz-jauv. Maaih haaix dauh Ziouv hnangv nor laengz siev ganh nyei maengc, laengz siev ganh nyei njien-youh, laengz siev ganh nyei hatc maaz njiec daaih weic zuoqc sienx ninh nyei mienh? Maaih haaix dauh gorngv yie mingh mbenc ziangx dorngx, maaih dorngx camv nyei, yie mbenc ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem. Dongh ninh oix dorh mbuo mingh yiem nyei dorngx se benx yietc liuz maaih njang-laangc nyei dorngx, mv maaih lungh muonz zanc. Mbuo yaac mv zuqc bangc mba'hnoi nyei njang, weic zuqc Ziouv ganh benx norm guoqv nyei njang. Nzunc baav mbuo haiz mbuo mv henv, mbuo kouv, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, se benx yiem naaiv baamh gen ih zanc minc zinh nyei jauv. Ih zanc nyei jauv naaic, Tin-Hungh yaac hiuv nyei gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, Ziouv oix bun mbuo maaih gaux. Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc oix zuqc maaih haaix nyungc mbuo cingx daaih haih yiem jienv, cingx daaih haih maaih maengc, cingx daaih haih ziangh jienv. Se gorngv mbuo kungx jangx taux yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mv mbu'ziex ziepc hnyangx nyei maengc, mbuo bungx ndortv yietc liuz nyei maengc nor, naaiv za'gengh korv-fiqv haic, za'gengh huaah mv zuqc yietc dangh. Hnangv mienh gorngv ndortv buonv, fai mbuo gorngv piatv mienh seix se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo gunv bungx dingc hnyouv, mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo nyei sin zaangc gox jienv mingh, mbuo nyei qaqv hei jienv njiec, mbuo nyei nyungc-nyungc suei jienv mingh. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv. Taux ziangh hoc nzuonx seix, mbuo njien-youh nyei njiev nduqc m'zing, guangc jienv norm sin-sei, dongh wuov haih gox, mba'biei haih biouh, mba'biei haih baeqc, nyaah haih nquaqv, buoz-zaux haih nyauc, hmien yaac za'gengh haih nyaux nzengc, jieqv nzengc, qiex yaac mbuov, m'normh yaac ndung, m'zing yaac mv mbienc, nyungc-nyungc waaic jienv mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo aav lamh deix taux ziangh hoc hnangv mbuo gorngv ndunx nungh nyei ziangh hoc aqv. Ih zanc maaih mienh maaih janx tengx mbuo zoux, zoux fangx daaih bun ninh nzueic gau, mienh junc nyei yaac zoux daaih jaic jaic nor hlang nyei, hlauv hlauv wuov, nqaanh nqaanh wuov, nzueic nyei. Buoz-zaux gengh se mbiaec mbiaec mbopv baeqc nyei, mba'biei yaac nzueic. Mbuo ganh mangc liuz siangx haeqv mbuo ganh nyei. Taux ziangh hoc Ziouv bun mbuo mingh yiem tin-dorngh, mbuo nyei sin zaangc ziouc oix tiuv benx yietc liuz mv haih daic nyei sin. Taux norm hoc naaic, mbuo za'gengh hnangv nor nzueic, zungv aengx gauh nzueic naaic hnangv. Ih zanc mbuo mv gaengh taux ziangh hoc aqv, mbuo yiem naaiv lungh ndiev. Weic naaiv nor mbuo zuqc buangh ziex nyungc jauv. Mv baac jangx jienv gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv lingh wuonh gauh longc jienv jiex mbuo norm sin zaangc. Sin zaangc se benx yiem dangh baav nyei ndopv-liuh. Mbuo nyei sin naaiv hnangv ndopv-liuh nor, beiv hnangv ndopv-liuh wuov nyungc wuov. Ninh manc-manc tong, manc-manc huv, ndiouh manc-manc maaiv jienv mingh, dangh gaeng ngaatc bun ninh latv, dangh mbiungc, nziaaux, nyutc, nyungc-nyungc zoux bun mbuo norm liuh manc-manc huv jienv mingh, waaic jienv mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh, dongh ih zanc mbuo mangc mv buatc nyei dorngx, mv baac za'gengh maaih nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh oix bun mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv bun mienh camv duqv buatc. Ninh mv maaih hnyouv oix mietc mbuo baamh mienh. Ninh oix bun mbuo dauh dauh duqv njoux. Naaiv se benx Ziouv nyei hnyouv. Maaih mienh oix hiuv Tin-Hungh, maaih mienh oix sienx, mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih sienx, weic zuqc ninh mbuo mv buatc mbuo Giduc mienh nyei maengc caux ninh mbuo mv fih hnangv, fai gauh yaauc ninh mbuo. Ninh mbuo buatc mbuo caux ninh mbuo fih hnangv nyei, nyungc-nyungc zungv buatc mv maaih haaix norm dorngx peux. Se gorngv hnangv nor, mv maaih haaix dauh oix caux mbuo sienx. Mbuo oix bun mienh sienx, mbuo zuqc bun mienh buatc gorngv, mv dauh Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, mv dauh Tin-Hungh bieqc hnyouv ninh mbuo, mv dauh Tin-Hungh zoux caangh laangh nyei mienh, mv dauh Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei kuv nziaauc doic, mv dauh Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndie-sai. Liuz yaac oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, mv dauh Tin-Hungh benx tin-dorngh nyei Ziouv. Aengx yietc nyungc oix bun ninh mbuo hiuv se, mv dauh Tin-Hungh maaih hatc maaz gauh hlo, gauh henv ih zanc ninh mbuo sienx jienv nyungc. Ninh mbuo zaangc nyei mv nyungc naaiv, ninh mbuo gamh nziex maiv doic cuotv. Se gorngv ninh mbuo mv buatc gorngv ganh dauh Ziouv aengx gauh henv ih zanc mv dauh, ninh mbuo maiv doic daaih. Nza'heix dangh biaux mv ndutv, Mv nzunc naaiv aengx gauh kouv gauh la'nyauv aqv. Mv baac mbuo jangx jienv oc, mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, bun mienh buatc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh maaih domh qaqv, maaih domh hatc maaz. Mv gunv caux hieh guaiv ga'naaiv borngz hnangv haaix nor yaac baac, Ziouv oix hingh jiex nzengc. Liuz gan ninh nyei mienh yaac caux jienv duqv hingh. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Mbuo zuqc mangc, oix zuqc bun mienh hiuv duqv gorngv Ziouv caux sienx ninh nyei mienh dongh yiem. Dongh yiem se mv zeiz dangh baav, mv zeiz hnoi baav fai nzunc baav. Dongh jiez gorn mbuo zipv yaac sienx kaux ninh nyei ziangh hoc, ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, ninh yietc liuz yiem wuov, ninh mv cuotv aqv. Mv gunv nzunc baav mbuo ganh la'kuqv, mbuo ganh zungv mv jangx gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Mv baac Ziouv ninh mv mangc mbuo. Ninh ei ninh ganh ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz caux mbuo yiem. Hnangv naaic da'nyeic kang nyei tei fai da'nyeic kang nyei jauv, da'nyeic kang nyei dongc, mbuo duqv zoux liuz fai? Mv gunv mbuo mingh haaix, mbuo zuqc bun mienh buatc mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv dungx hnangv mienh nor, mienh yietc joux yie i joux, mienh yietc buoqc zaangv yie i buoqc zaangv. Mienh gorngv 10 joux yie gorngv 20 joux. Mbuo hnangv nor mv maaih haaix dauh oix gan Tin-Hungh, weic zuqc caux ninh mbuo daaih dongh wuov mv maaih dorngx gauh yaauc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv dongh dauh Ziouv nyei gong-mienh, ninh nyei die zuqc mienh zoux hoic zorqv maengc mingh. Ninh mv jaauv win, ninh a'hneiv nyei aengx zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Naaiv zoux bun mienh buatc gorngv, mv dauh Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mv nipc win, ninh yaac mv zorqv mbuo nyei zuiz. Mbuo naaiv nyungc hnamv caux baamh gen doix-ngaanc, caux baamh gen mv fih hnangv. Mv gunv zinh ndaangc nyei lungh ndiev, ih zanc nyei lungh ndiev, fai nqa'haav hingv nyei lungh ndiev, mv gunv haaix norm lungh ndiev yaac zeiz, mv gunv haaix doic mienh yaac zeiz, dauh dauh qiemx zuqc naaiv nyungc hnamv. Mouz laanh mienh, da'faanh benx mbuo baamh mienh, mienh zungv oix hiuv duqv naaiv dauh Ziouv. Mienh oix buatc gorngv mbuo nyei maengc naaic za'gengh maaih haaix nyungc dongh waac, za'gengh bun ninh mbuo haiz hnamv tong, zoux bun ninh mbuo haiz mv dauh Ziouv naaic za'gengh se oix sienx gau, buatc liuz yie za'gengh oix taaih ninh. Hnangv yiem Ging-Sou maaih ziex dauh mv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo buatc liuz Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gorngv, haaix dauh haaix dauh nyei Tin-Hungh se benx nangh nyei Tin-Hungh, benx ziangh jienv nyei Ziouv, ninh yaac oix baaix wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei gong se mbuo jangx jienv, mbuo nyei maengc benx gingx, mbuo nyei maengc benx Ging-Sou, mbuo nyei maengc aengv Ziouv nyei njang-laangc bun mienh buatc, zoux bun mienh a'hneiv nyei oix caux mbuo jiu doic, zoux bun mienh oix hiuv duqv mbuo mv dauh Ziouv. Meih sienx wuov dauh Ziouv ziouc hungh ga'naaiv ndongc naaic nyei nongx. Meih sienx wuov dauh Ziouv ziouc hungh ga'naaiv ndongc naaic nyei maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo nyei maengc mv haih zoux njang, mbuo nyei maengc mv haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo nyei maengc mv bun Ziouv zoux gong, mv gunv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, mv baac mbuo mv bun ninh dongz, naaiv yaac daaih mv maaih haaix nyungc. Mienh mangc mv buatc, liuz mbuo yaac mv haih longc haaix nyungc za'eix zunh bun mienh hiuv aqv. Mbuo jangx jienv gorngv, zunh kuv fienx nyei jauv mv zeiz bangc dongh waac gapv zunv mienh camv nyei ziangh hoc. Mienh camv gapv zunv nyei ziangh hoc naaic, lauh lauh mbuo haih zoux nzunc hnangv. Mv baac mbuo nyei maengc, hnoi jiex hnoi nyei maengc naaiv, mienh haaix zanc yaac jiex jauv buatc. Mienh haaix zanc caux mbuo gorngv waac, mienh yaac haih buatc. Haaix zanc mienh caux mbuo nziaauc, mienh yaac buatc gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Haaix zanc mienh qiemx zuqc, jouh zuqc mbuo, mienh yaac buatc gorngv mbuo maaih hnyouv oix tengx ninh. Naaiv se benx mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx oc, bun mbuo haih benx yietc dauh dongh waac benx Ziouv nyei wuom-ginv, dorh wuom-nyuonh, dorh waac wuom-nzengc mingh taux juangc laangc nyei mienh, mingh taux juangc mungv nyei mienh, mingh taux mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh, jaax jienv Ziouv nyei kuv fienx, jaax jienv Ziouv nyei hnamv, jaax jienv Ziouv nyei korv-lienh, bun ninh ganh mbuo nyei maengc torngx jienv mingh cuotv bun mienh camv duqv seix mueiz orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx maanc buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.